Saludos gente de audio, bienvenidos aquí a Estudio A. Hoy tenemos un unboxing, así que si quieres saber todo lo que subimos lunes tras lunes, suscríbete aquí al canal para que veas el material que tenemos todos los lunes. Bueno, hoy tenemos un unboxing, vamos a ver de qué se trata, pero antes, por favor, suscríbete. También tenemos nuestras masterclass, son 3 masterclass, una de ecualización y ecualizadores. Si quieres saber de frecuencia, de los tipos de ecualizadores que se utilizan, cómo aplicar esos ecualizadores a tu mezcla, esta es la clase para ti. Tenemos también una mezcla completa de rock, de pop rock, pero mezcla analógica. Plugins puramente análogos, y tenemos la mezcla EDM, que es un tema EDM donde lo mezclamos de principio a fin, y te regalamos las multipistas de estas 2 masterclass. También tenemos SIMP. SIMP significa curso intensivo de mezcla profesional, y es un curso donde vamos a mezclar juntos el mismo tema. Así que si te interesa saber de SIMP, me escribes aquí abajo en el landing page, a la parte de abajo, me interesa SIMP, y te voy a enviar toda la información. Bueno, vamos a ver qué tenemos aquí en el unboxing. Perfecto, saben que para tener un estudio de grabación tenemos que tener ¿qué? Micrófonos, obviamente, un DAW, una computadora, y esta vez te traigo 2 cosas importantes que tienes que tener en tu estudio a un súper bajo costo. Una de ellas son los micrófonos y otra de ellas un amplificador de audífonos. ¿Para qué se utiliza el amplificador de audífonos? Bueno, para cuando la persona está grabando frente al micrófono, poder monitorear lo que tú tienes en tu DAW y poder darle el volumen que prefiera. En este caso recomiendo que sea más de una entrada, por si estás grabando con 2 vocalistas, un dueto, y están grabando a la misma vez, pues puedas conectar por lo menos 2 audífonos con sus volúmenes individuales. En este caso te voy a enseñar mi amplificador de audífonos de bajo costo por $20 o $19, y te voy a enseñar también los micrófonos que tengo. Obviamente necesitas micrófonos, pero aquí te voy a mostrar 3 micrófonos, todo el equipo, los 3 micrófonos más el amplificador de audífonos, todo en $113, mi gente. ¿Funcionará? Bueno, eso lo veremos. Vamos a ver, vamos a empezar primero con el amplificador de audífonos. Ya previamente había mirado qué hay aquí dentro, pero no lo he abierto. Es marca Pyle. Nunca he tenido ningún equipo marca Pyle en mi estudio, pero ya mi amplificador de audífono estaba bastante viejito. Por ahí tengo un Instagram donde hablo de él. Fue, creo que, lo primero que compré cuando estaba haciendo mi home studio, así que ya era hora de cambiarlo. Y realmente esto es algo que tú no necesitas que sea costoso. Esto no necesita, esto solamente lo que necesita es que tú puedas conectar los audífonos y darle el volumen, y ya es todo. No, esto no va a afectar en nada la calidad de tu grabación, ni tampoco va a afectar la calidad de lo que escuche a través de los audífonos. Así que lo que necesitas es volumen en tus audífonos, y con esto de $20 resuelve. Vamos a ver. Aquí está literatura y promociones. Tenemos el conector, se ve bien, y tenemos aquí el amplificador de audífonos. Vamos a ver. Me sorprende. La primera sorpresa que me llevo es que pensé que era de pasta o plástico, y realmente no, es metal. Es un metal bastante pesado, es un metal bueno. Tenemos aquí los potenciómetros del 1 al 4. En este caso es de 4 audífonos. Este hace un poco de ruido. Sí, hacen un poco de ruido. Son bastante fuertes, son duritos los potenciómetros. Esto significa que cuando vayas a darle volumen a tu audífono, no estés grabando, porque va a escucharse un poco el ruido del potenciómetro chocando tal vez con el metal. Así que es bueno que le des set o setees tu volumen ya antes de empezar
a grabar. No lo hagas en el momento porque sí tiene un poquito de ruido. Pero eso no es nada. Entonces tenemos las 4 entradas. 1, 2, 3, 4. Y tenemos un input. Eso es todo lo que necesitamos. Y aquí iría la corriente. De verdad que está muy bien por el precio. Muy bien. $19. Ok, vamos a ver qué tenemos acá en esta caja ahora. No estoy muy acostumbrado a hacer unboxing, así que si de momento saco el artículo del Tigro de la cámara, disculpen. Vamos a ver. Perfecto, aquí tenemos nuestro combito que hicimos de micrófono. Tenemos el C1 Behringer. Tengo un video grabando con este micrófono, con el C1. Me gustó tanto cómo trabaja para ciertas cosas que las puedo utilizar, que compré otro. Así que el C1 trabaja muy bien y solamente $45 por Sweetwater. $45. Hay otras compañías que lo tienen un poco más caro, pero se consigue por $45. Vamos a ver. Lo primero que vemos es que tiene un case de plástico, pero bastante duro. Y nada más esto vale los $45. Vamos a ver, tiene la literatura aquí. Esto es bueno verificarlo porque me gusta saber las frecuencias que trabaja el micrófono. Y aquí podemos ver las frecuencias, la tabla de frecuencias, cómo trabaja ese micrófono. Así que es bastante neutral y tiene aquí en los 10, ya empieza a subir un poquito los decibeles, como a 5 diría yo, o sea que es un micrófono bastante brillante. Y si quieres saber cómo trabaja este micrófono en una grabación que hicimos, te voy a dejar aquí en pantalla el enlace para que vayas y veas el video cómo grabamos con este micrófono. No te pierdas ese video, ahí vas a saber cómo realmente trabaja el micrófono. Muy bien, tenemos aquí las sílicas. Se ve muy bien, se ve espectacular, de verdad que sí. Y creo que este tiene una bombillita aquí. Esta versión que tengo por ahí no tiene esta bombillita aquí, así que eso es algo nuevo. Y la combinación de el gold con el plata también es nuevo, no lo había visto así. Me encanta, está súper. Y ahí tiene su estuche bastante bueno que lo protege bastante bien, ¿verdad? Que lo protege muy bien. Entonces, ¿qué más tenemos aquí? Tenemos el par de micrófonos C2. Este par de micrófonos costó $49 y realmente está mucho más caro en otros sitios. Aquí en Sweetwater salió en $49 y se va súper rápido, gente. Estos micrófonos se venden muy rápido porque te están dando 2 micrófonos para instrumento. En este caso los voy a probar en la guitarra acústica y tal vez lo pruebe en la batería, como aéreo, ¿verdad? De la batería, overhead de la batería. Realmente pues puedes utilizarlo para instrumentos, cualquier aplicación, un piano acústico si tienes, violines, si tienes trompetas, brasses. Tenemos lo mismo, tenemos el case de plástico. Este caso no tiene nada, el otro creo que tenía, sí dice Behringer. Aquí pues ya te están dando 2 micrófonos, así que hay que ir empezando a buscar economía. Hay que buscar economía.
Oh, muy bien, mira esto. Miren esto, señores. Miren esto. Trae los holder, ¿verdad? Para el micrófono. Trae los dos. Trae el... Esto viene siendo, ¿verdad? Como un filtro. Trae este filtro para el aire, para el viento. Trae esta base que los puedes poner los dos uno al lado del otro. Excelente. Excelente. No sé si ahora entrará igual, pero ahí va. Y el micrófono, vamos a verlo. Lo primero que siento, ¿verdad? Vamos a sacar esta caja de aquí. Lo primero que siento en este micrófono es que es pesado, es pesadito, es una construcción fuerte. Sí, es una, para ser tan pequeño, es una construcción fuerte. Dice Behringer, tiene el número de serie aquí. Y tiene básicamente un pad de negativo 10. Tiene para responder a la frecuencia plana completamente. Y tiene un corte aquí en los graves. ¿Cómo se siente el switch? Se siente bien. Sí, está muy bien. De verdad que excelente. Por el precio, excelente. Así que hay que probar esto en la guitarra, mi gente. El C2. Metal, escuchen. Es metal. Excelente. Este micrófono son dos. Y por el precio realmente no me quejo. Así que vamos a ver cómo trabaja. Vamos a probar el micrófono. Déjame ver que lo hice. Ok, lo tengo acá. Quiero probar este micrófono C2 en la voz. Ahora mismo yo tengo el KSM32, que es este micrófono que estoy utilizando. Sin ningún tipo, déjame ver si tengo los preamps prendidos. Vamos a asegurarnos. Preamp, ok, no. Todos los preamps de este micrófono están apagados. Vamos a utilizarlo así. Esto es un micrófono de gama mediana, de más o menos $500. Entonces vamos a probarlo con este de $45. O sea, dos micrófonos por $45, gente. Esto es ridículo. No sé si era 45 o 49, pero te voy a dejar aquí abajo donde lo compré. Por si quieres comprarlos, pues los puedas adquirir más o menos al mismo precio. Entonces vamos a ver. Voy a probar este micrófono con el pad puesto en negativo 10. Vamos a ponerlo así. Voy a apagar aquí un momento. Ok, básicamente le estoy dando el mismo volumen que tenía el KSM32. Miren esto, gente. Estoy hablando casi a 7 pulgadas del micrófono, bastante despegado. Y se escucha bien, se escucha muy bien, muy claro. No tiene tantas frecuencias graves como tiene un KSM32, un condensador, obviamente, porque es un micrófono ya más dirigido para aéreos de batería, cuerdas. Así que hace un excelente trabajo y como dije, tengo el pad de negativo 10 puesto. Vamos a quitar ese pad, vamos a sentir que va a aumentar el volumen bastante. Así que vamos a, no sé si bajar aquí un poco y luego regresar al volumen que tenía. Vamos a hacerlo así. Ok, perfecto. Ahí está mucho más potente. Recuerden que ahora no tiene esos negativos 10 decibeles del pad que estábamos atenuando. Así que se escucha súper, súper duro. Voy a bajarlo un poco aquí. Vamos a... Ahí creo que está bien. Y como quiera, mire, aquí estoy básicamente un pie, 12 pulgadas, retirado del micrófono. Y se escucha muy bien. O sea que es un micrófono que tiene una captación excelente. Vamos a ver, me voy a ir pegando aquí. Si viro mi cabeza para allá, el micrófono recoge bastante bien para acá.
el micrófono sigue recogiendo, es muy poco lo que pierde, hacia el frente directamente al micrófono. Al otro lado, a la derecha, aquí, 1, 2, izquierda, 1, 2, voy arriba, 1, 2, 1, 2, abajo, 1, 2, 1, 2, directo, 1, 2. Es muy poco lo que pierde este micrófono, realmente tiene una captación muy sensible, diría yo que es un poco sensible, sí. Tal vez si le hablamos un poco, ¿ves? Más directo y recibe aire, pues tiende a dar un clip y el mismo micrófono se atenúa. Así que es bastante bueno. Vamos a probarlo en la guitarra. No tengo ningún pad, lo tengo lineal completo, la manera lineal. No tengo nada de cortes en los graves. Y entonces este micrófono, si me están escuchando, es por el micrófono de el Behringer, es por el micrófono de la guitarra. Lo estoy colocando aquí donde une el brazo con la guitarra, con el cuerpo de la guitarra. Se escucha muy bien. Vamos a ver, vamos a tirar aquí a ver. Está entrando bien, está entrando bien. Vamos a ver, vamos otra vez. Vamos otra vez. Esto, acuérdense que esto es una prueba, esto no. Me encanta. Verdaderamente el micrófono suena muy bien. Aquí lo tenía, como dije, recogiendo un poquito de la cuerda. No tanto el body de la guitarra, pero puedo cambiarlo más acá más adentro. De verdad que tiene la diferencia. Se mueve muy bien dentro de todas las frecuencias este micrófono, así que está excelente para guitarra también. Eso lo pasé por el Apollo Twins, esos dos micrófonos, pero sin ningún preamp. Eso fue directamente, fue a través de un ADAT al Apollo Twins y no tiene ningún tipo de preamplificador, ni compresión, ni nada. Entonces acá en el programa de Studio One sí añadí algo para darle un poquito más de, ¿verdad?, de carácter, pero realmente suena muy bien. Básicamente los micrófonos suenan así sin ningún tipo de ecualización y preamp, suenan así. Suenan bien, suenan muy bien. Y ahora con las cositas que le puse fueron estas dos pistas que están aquí, estos dos overhead, que son los overhead. Los tiré a un bus, que son estos que están aquí. Vamos a escribirle aquí drum. Y entonces aquí le puse el decapitator en modo tape, bien bajito. Aquí el mix está bien bajito. No quise como que dañar mucho el sonido. Entonces luego tengo el Pultec añadiéndole frecuencias en 100 y atenuando un poquito las de 10
porque pues los platillos suenan bastante fuertes. Y el 1176, este plugin me encanta. Este es el de Plugin Alliance, comprimiendo. Eso fue todo lo que puse y quiero que escuches ahora con una pista que tengo aquí cómo se oye la batería. Básicamente con micrófonos nada más overhead, los C2. Obviamente estoy tratando de llenar un poco con el kick, por eso levanté esos graves. Pero realmente cuando tienes una batería microfoneada completa, pues no necesitas levantar los graves tanto, ¿verdad? Pero sí, recogen muy bien, hacen un buen sonido. Así que gente, hasta aquí este video. Espero que ya tengas una idea de que con cosas económicas como estos productos de Behringer se puede hacer buenas cosas con dedicación y buscando, ¿verdad?, el mejor sonido, colocándolo realmente donde tú encuentres que la fuente emite el mejor sonido, porque toda fuente tiene su punto dulce, y dedicándote un poquito, ¿verdad?, a que esa captura quede bien eficiente y vas a lograr un buen resultado y no tienes que ir con equipos tan costosos. Así que gente, comparte este video, gracias por estar aquí y que tengas buena mezcla.